amwene ndimakonda mtima wako ndidziwa uzandisamala. Mwaizwa nyimbo imene inde patsogolo. Nyimbo imene ijayo mwene ndiyakalekale, okay? Anayimba Gift Fumlani koma ndiyakalekale za bambo anazimba kalekale ma 1900. Dei naliponso ina ijodo yani chemwali musandinyoze ine ndidali munthu kale ng'ombe zili yapo. Nyimbo zakalekale za ku Malawi, you understand? And anthu ankaimba nyimbo zimene zifwa yani kalekale chifukwa choti azimayi kalekale anali so materialistic. Azimayi kuyambira kalekale azimayi amakhala akufuna ngini. Umuntu umayenera ukhale ndi kanthu, okay? Ukhale ndi kanthu kuti azimayi akugomera, okay? Why am I saying this? Padakali panopa inde anyamata kumadandaula kuti mani, panopa is hard, no money no love. Atsikana panopa akuvuta kwambiri, mabade akufuna anthu azinthu kale. It has always been like that. It has always been like that. It wasn't easy. People had, tinabadwa kalekale feo ama 1900 ana ma 2000 simakuziwa kalekale kunali buku la Chichewa la standard 5. Munali story about courtship, story about a woman choosing a suitor, choosing zibambo dankwatira. Story imene yoyo analemba sikanokongula kwambiri, anampasa dzina loti Nyenyezi Tita. Nyenyezi Tita inafika nthawi yoti asankhe mwamuna. Mukupeza Nyenyezi Tita kusankha mwamuna afuna akwatiwe. Ndiye story ije inalembedwa kuti tsiku limene kunalengezedwa kuti lero Nyenyezi Tita akhala akusankha mwamuna, mudzi wonse unali ndi chidwi kuti ukaone kuti Nyenyezi Tita chiki yokongola ija isankha nani. Amwene kunabwera anthu. And anthu amene amakambidwa buku lakalekale mwe, anthu amene amakambidwa amapangidwa describe ngati anthu azinthu. Anthu achuma anabwera, anthu amagalimoto awo anabwera, anthu azinthu zosiyana-siyana, ng'ombe zawo amabwera. Of course, the moral of the story inali yonena kuti chiki yokongola inasankha mwamuna olimbikira, osati mwamuna wa zinthu. So anthu azimuna onse amene amabwera aja amakanidwa. Nyenyezi Tita amanena kuti kubwera wina mwana wa chikwaya ali ndi chuma. Nyenyezi Tita amati sindikumfuna. Mpaka kunazabwera adayena dzina la mama Nesta. Nesta dzina lile linachokera m'buku, dzina la Nesta. Nesta anabwera, iwo ananyamula kasu, sabato analibe avala nkhwayira zinali zimasilipasi zopangidwa ndi tayala ya galimoto. Tayala ya galimoto ija maicheka imene chopanga masilipasi zimachidwa nkhwayira. Anavala nkhwayira, trouser abindira, Nesta anatulukira kasu lili apa chakumazulo mafiri. Nyenyezi Tita tamene wakana anthu ambiri. Nesta kuvaya omwe kuchafazi kumadabwa kuti awaso ndiyitiso awa mene waganira anthu a dola zawo awa ndi akabwera ndi komatu Nyenyezi Tita anafoyirira Nesta. Nesta analenga Nyenyezi Tita mwene sizachibwana. Komano kunapezeka kuti that was the twist now. Nyenyezi Tita anafoyirira Nesta aja anaona kuti uyuyu ndolimbira. After kuoneka wakuchokera kumunda kuoneka kuti zinchito ja Nyenyezi Tita anafoyira meno. Koma Nesta analolemera, anachita kupanga dala. Mwaona koma sanagwirise chiro chuma chawo ukapanga impress Nyenyezi Tita. Anagwirise chiro yani. Anyway, story inatha yonjo nditu. It was a happy ending. Anthu we didn't see that coming. Why was that story mabuku ama 1980? Mabuku ama 1990. Why was that a story in those books? It means we live in kalekale azimai amafuna abendani. It was a trend. Mukamati vanaba azimai yakuvuta yatsikana zamkuchulukira akhala ndi maufulu sopano akumalankhula poyera. Chifukwa kalekale lija tinalibe ma social media, tinalibe chanjani, azimai aja samalankhula. Samalankhula samamasuka, maukwati enaso timachitaso amachita kukakamizidwa mukwatiwe basi. Oloyiwa sakumfuna analibe mphamvu yosankha.
pano basi mayo akusankha, they are picking, they are choosing picking akusankha ndichifuta akusankha zikukwisa anthu amene sitikusankhidwa ife sakutisankha amwene angosankha nawo kamwa izo nyimbo imene inu mukuona ngati nyimbo imeneyi yoyera bwino yetu akungosankhana okhala zinthu amwene kumano zinthuzi zinalipo kuyambira kalekale. Anyway, ndinanenapo mbuyo ngati muli ndi ana amuna ma teenagers akupita ku college taziawonjezera ni kandalama ka pocket money kachi. Amene ngati muli ndi mwana wamuna akupita ku college ali ku college taziawonjezera ni ka pocket money osati aku high school aku secondary mwapwetekesa koma apita ku college ajali ku college achi ata abasani mukamati mwawonjezera inayo mawonjezera ka 100k ka 200k ka 500 mukati mwapeza pena pake kuwawonjezera olo muti agundisa kamita komanso mwaphunzisenso amene ajawo kuti azidziwa kupanga double ndalama achinyamata kumadziwa kupanga multiply ndalama osati kumangochosera. Okay, ngati kuteni kuja kupasa 1 meter akupasa 1 meter semester iyi kuvaya kugere kuja kundika 1 meter kabaderado taganiza bobo kuti 1 meter akanika wangi nako jani ali wa lounge ndindika 1 meter ndingapange nyani choti ndisitha kuspenda koma ka 1 meter kakasate kazingokhala beka lika 1 meter ndikuti ndizikapanga multiply ndizingojera yapa mwambayo ka 1 meter kanduka sungabe ubwaizi wemene ife ndo timagulisa zinthu itsalu college ndikuuzani mwazikumbukira zinthu za bin Laden zi magulisa zimezi kugulisa nkaka anthu njala ikamenya mmateni usiku muja amabwera palungu pano zakugoda kunali anthu ogulisa mapepala gini hustle mind. Yeah, guys. Anyway, cheers. Good morning. Have a beautiful day. It's me, Esther, the Black Teacher.